Si uko Imana itazoguhezagira mu buryo bufatika n'ibiki. Umviriza, ngira ndababwire ngo Imana yararemye ibintu byose: irarema ibiti, irarema ibicu, irashiraho système y'imvura, ingene imvura izogwa, irashiraho ibikoko, irabashiriraho inyama, irashiraho sol ishobora kuba cultivable, irashiraho inzahabu, irashiraho ubutaka, irashiraho pétrole, iratungisha isi. Imaze kurema ibintu byose, ikirema umuntu. En d'autres termes, Imana yakuremye yamaze gusatisfeza ama besoins yawe yose, hama iragushira mu bintu byamaze kuzura. Haleluya! Ariko iciravuga ati: "Genda mudekuvure, genda mugwire." En d'autres termes, genda mugwize iciyumviro canje, genda mukomeze projet yanje, kuko ntaco ntatanze kugira ngo mumererwe neza. Rero prospérité si focus mu butumwa bwiza. Iterambere si ikintu catari. Singomba kugira séminaire y'indwi yose ngo intambuko ndwi zo gutunga. Niwaja kwiga muri économie, bazobwira intambuko ndwi zo gutunga. Haleluya! Canke niwagenda kwiga, uravyumva, hari ahantu bazobikwigisha ivyo wonya. Ariko jewe ngomba kukwigisha intambuko ndwi zo gupfa, kuko twebwe turi abaminisitiri b'umushaha d'abord. Yesu ashimwe cyane. Why? Ni uko umushaha wacu niwo Satani yamarondera. Kandi igihe tumaze gutahura yuko tuzobaho ibihe bidashira, biri important yuko muri passage yacu terrestre iri limité. Bamwe bapfa bafise 35 ans, abandi bafise 40, abandi bafise 70. Ariko n'uwusaza cane agashika 100, aba yatangwe kwanza no kuremera abantu. Ariko si n'ivyo gusa, ataranaremera n'abantu. Imyaka yacu yo kubaho, iyo duhindukiye inyuma, dusanga ari ubusa comparé à l'éternité. Nico gituma biri important yuko tubaho ngaha dutanga ico cose Imana yaduhaye, tuba umugisha bishoboka, kubera investissement yacu ntiri terrestre, ariko investissement yacu iri éternel. Biragoye kuvuga ibi bintu i Bujumbura. Yesu ashimwe! Biragoye kuvuga ibi bintu bibwira abatawunere. Yesu ashimwe! Turi éternel. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Ngomba kubaho niyumvira ngo: "Mana, unshaka kwiki?" Kuko abantu b'Imana, je nabaye imfuvyi mfise 15, mama yapfuye mfise 11. Sinibaza yuko aho bari bazi ko je ndiko ndavuga ubutumwa. Kubera iki? Kuko n'abavyeyi batuvyara ntibazi ico dutekeye, ntibazi ivy'Imana yagutekeyemwo. Nta muntu azi ivy'Imana yagushizemwo, nta muntu azi umuhamagaro wawe. Nico gituma biri important yuko iyo tuje ngaha mu rusengero hari ibintu twumva.